Paano ba mag-install ng Visual Studio Code? Punta ka sa code.visualstudio.com and then click mo tong download for Windows kung naka-Windows ka. If naka-Mac ka, pwede mong i-click yung Mac OS and then automatic yan magda-download pag click mo. And then install mo lang, click mo tong setup na dinownload mo. Okay, so click mo lang I accept agreement. Next. Create desktop icon. Next. Next mo lang to. Or install. Then mag-i-install na yan automatically. Yan. So wait mo lang matapos. And that's it. Nakapag-install ka na ng Visual Studio Code.